sambal cocolan biar enak. Ternyata kalau sambal yang dikukus enak juga. Dada ayam. Sawi putih. Sawi putih. Wortel. Seperti biasa sawi putih. Seperti biasa, bawang putih yang makan. Tempe kukus. Kita ambil dari ayam lagi. ayamnya nggak ada. Mau? Enak. Udah. Hah? Jadi kita kan. Wortel. Cabai. Dadah guys, dadah.